Сызхылҵыз сабацәа нхацәан. Сабду сихьӡаанӡа дыԥсхьан. Ирҳәоит, аамсҭак иҿы чнырс дыҟан. Убри еихашәуаз ала иҭаацәа ныҟәигон ҳәа. Саб Ҳамырза адгьылқәа аарыхра напы аиркит. Уаҩы хандаҩк, ашырԥаз иҩагылоз ахәла римнахаанӡа тәамҩахә имамызт. Ҳҭаацәагьы маҷымызт ҳара. Саб Ҳамырза, сан Наси, саҳәшьа еиҳаб Аишьа, уи лышьҭахь сара, сара исышьҭаниуаз сашьа Мата, уи аҵкьыс еиҵбацәан уахык еициз саҳәшьцәа ҩыџьа, Џьунеи Қәынеи. Аишьа заҵәык хаҵа дцахьан. Рацәак иахьҳцәыхарамыз Ԥшьада ақыҭаҿ Ҳарун зыхьӡыз аублаа рԥыск диман. Сашьеи сареи аҽага ҳкыртә ҳаныҟала, ҳаргьы ҳусуцәа шьахәқәаны ҳаб ҳивагылт. Аши ахәыӡи каҳԥсон, аха еиҳарак аџьықәреи лаҳҵон. Шьхагәара маҷкгьы ҳаман. Ашықәсан зны ҳамгәахә иахаршәланы, џьықәреи ԥыҭки ацхеи ацәеи ҳзыҭигәышьар, џьыкаки сапынки, иара убас ацәамаҭәеи, нас зегь реиҳа ҳзыргәаҟуаз ашәақь хәшәи аҭнаҳхгәышьон. Уаҳа изакәызаалак даҽа аагарҭак ҳамамызт. Сани саҳәшьцәеи ракәзар, урҭгьы хҭацәыха рымамызт. Ауҭарҭых ҟарҵон, абамба аадрыхуан, ихахуан, исуан, ирышҳауан, ачаҩыр дырҵәуан, абацә хәшәаны ажьырӡы еиҵарҵон. Ахацәа аибашьрахь ма дгьылхарак ныҟәара, ма шәарацара ҳанцалоз, ахацәа русгьы дара рнапы алакын. Аарҩареи аӡыс аамҭеи ҳаурақәа анықәырхуаз ыҟан. Усҟан саби сареи, сашьеиҵбы Маҭа аҩны дааныжьны, Шәашьа аӡиас аԥсҭахьы шыцԥҟара ҳҩаскьалон. Иԥаҳҟозгьы ауардын мҩабаҟаз, ҟиарала ҳахан агаҿахь икылаагон, ҳхыԥсрыҵәҟьа баны. Арахь капеиқәак ракәын аҭырқә ҭуџьарцәа иҳамҵарԥсоз, аха ҳабацарыз? Уаҳа ԥсыхәа ҳамамызт. Ишырҳәо еиԥш, ҳҳеи ҳҷышьи еинеиԥшьуа ҳааиуан, ҭаацәак амла иаҳаргомызт. Уи ашыц ԥсҭа зтәыз аамсҭа Алоу-иԥа Шьардын абаџь ҳиршәон. Ҵоуп, егьырҭ анхацәа раасҭа иаҳа ирмаҷны. Уи зыхҟьозгьы башамызт. Аамсҭацәан аублаа тәыла амч рызкыз. Ҵоуп, урҭ рахьтә иҟан иаҳа ԥыжәара змаз, иаҳҳәап, Бырзықьаа реиԥш, аха шәара шәҿы Аԥсны ишаԥыз еиԥш, ҳара ҳаҟны иҟамызт аҭауадцәа, иара убасгьы ҭауадлаша шьҭрала дыҟамызт аҳгьы. Егьараан ҳабацәа ирҳәоны исаҳахьан. Ажәытәӡа Аԥсҳа ихаан, уи ашьҭахьгьы, иаҳҳәап, Қьалашьбеи Чачба иеиԥш џьоукы-џьоукы Аԥсны аҳцәа рхаангьы аублаа тәыла дара раҳра иаҵанакуан, аха сара схаан аублаа тәыла ахала иҟан. Саб Ҳамырза дызлаз ҳаҭыр иқәырҵон, хар змам аӡәы ҳәа дыԥхьаӡан, дуаҩы разын. Анцәа ииҭаз ичеиџьыка хәыҷы инапы иқәҵаны дгылан. Иҿцәажәарагьы хаан. Иамуӡакәа ацәгьарахь, аҳәа ҭыхрахь анеира аниқәшәалак, саб дузымдыруа иҽеиҭеикуан. Ибжьы мацара ҳауп зҳәо аӡәы анышә дыҵанацалартә иҿацахон. Илакҭа ҭахәлакәан. Шьҭахьҟа гьежьышьа змамыз уаҩын. Убас агәымшәара ҳадыԥхьало ҳиааӡон сашьагьы саргьы. Ҳшыхәыҷқәаз аҳәа аҟьашьеи, аҽықәтәашьеи, ахысшьеи ҳирҵахьан. Ҳаныҩеидасгьы, иара инапала иҟаиҵаз ашхәа ԥынҵаҵәырқәа ҳрықәтәаны амшын агәы ҳхиҵалон. Ажәа ҟьашьеи, аԥра ахаргылашьеи, аԥсҟы акышьеи, иара убас амшын аныцәгьахаша амаӡақәеи уҳәа иҳаимарҵоз ҳәа иҟази саб гәышьа. Урҭқәа ззымдыруаз дхаҵоуп ҳәа дыԥхьаӡамызт. Избанзар, шәарҭ аԥсуаа шәеиԥш ҳаргьы иҳаман аԥра ӷбақәа, ашхәақәа, анышьқәа, аканџьақәа. Урҭ аублақәа ааигәа хара ирыланыҟәон, аԥсыӡкраҿы рхы иадырхәон. Урҭ рылагьы Аԥсны агаҿаҟа ма ҩадахьыҟа инхоз аедыгьы жәлақәа рахь ицаны ақәылара ҭарҵон. Мшын гәыла амал зман иаауаз аҭырқә ҭуџьарцәа рыфлыкақәа дырҳәуан. Абас, ҳахныҟәгашьа шыуадаҩызгьы, ҟыҟ-ҿыҟ ҳаламкәаны, ҳаидгәырӷьало, Хатә џьабаала иааҳрыхуаз ҳхәы мацқьа-шьацқьа ифауа ҳааиуан ҳара аҭаацәа. Аха ҳаԥхьа ишьҭазаарын, лакәны иҳаҳаргьы ихаҳамҵоз алахьынҵеиқәаҵәа. Ҳаҩны уаҳа иҩнымҩырц иҟазаарын ашәаҳәабжь, ҳашҭаҿ иҟамларц иҟазаарын ачара. Ҳаби ҳани ирымбарц иҟазаарын дара иахьеи уахеи иззыԥшыз аҭацацәеи амаҳәцәеи. Иаҳа ҳзыргәырӷьашаз амшқәа шьалеи лаӷырӡылеи ҳарԥылеит. Сара сызхара сҽы марқаԥа сзақәымтәеит, сызхара ашәа сзымҳәеит, сзымкәашеит сҩызцәа рыгәҭаны. Сашьеи сареи абџьар кны ҳаб ҳивагыланы арра ҳцаратәы ҳаҟан. Ҩынтә-хынтә жәпаҩык аублаақәа ҳрылагыланы Қәылара, Аԥсныҟа, Ашәыҟа, Аедыгьтәылаҟа ҳцахьан. Убри аамҭа иақәшәеит аублаақәа ирхыргахьаз акы еиԥшымз аамҭа хырзаман. Аурыс ҳәынҭқар дҳабашьуа иҿааихеит. Уи шықәсык акәымхеит, ҩышықәса ракәымхеит. Аҭаҳмадацәеи ачымазцәеи рыда хацәа зхылаҳәаз зегьы иахьеи уахеи абџьар иаҵагылан. Ааи, ааи, дад, Шәарах, ииашаҵәҟьаз уи аамҭа цәгьан, аҽыкәаша зырццашаз ашьарҩаш каҭәеит башаӡа, цәгьарамзар бзиаракгьы рзаанамгеит аублаақәа. Гәнаҳас иҟоу акы иеиԥшым, башаӡа икаҭәаз ашьа. Ҳарҭ еилкааны иҳамамызт ҳзеибашьуаз имчхареи ихи-иҵыхәеи. Иара убасгьы зынӡак иҳаздыруамызт аханатәгьы уи аибашьра ҳадызцалоз аҭырқәа Сулҭан игәы иҭаҵәҟьаз. Шәарах, дад, ауаҩы данԥслак аккаҳәа ихатәаны мыткәма рҳәоит, ма рхы ргәы иҭасуеит, рыҽцәырԥуеит. Уи аԥсы иабаихәарҭоу, рыцҳам, аҭахы игәы алеиҟычуеит, уаҳа акгьы. Ус акәӡами, дад, сара сажәымҭа шыҟоу? Сабгьы сашьагьы саргьы абџьар шьҭаҳхит, аҵыхәтәанынӡагьы џьара инышьҭаҳамҵеит. Аҵабырг ҳҳәозар, аублаа тәыла анахаангьы ҭынчрамызт. Еиқәыларан, еиқәҵран, еимҵәаран. Абас аублаақәа рыҩныҵҟа аӷыӷеибагарақәа шрымазгьы, рыԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылоз абџьар шьҭырхуан. Аублаа тәыла, Аԥсны еиԥш иԥшӡан, тәыла беиан. Аублаақәа бзиа ирбон ахақәиҭра, жәытәнатә аахысгьы ирылшон уи ахьчара. Иаагылеижьҭеи аибашьра иалагылан, еибашьрала иааӡан, ус ада даҽакала ҳазхәыцуамызт ҳарҭ аҿар иҩеиҵагылазгьы. Сшьамхы инанагоз абџьар зкыртә иҟаз зегьы аибашьра руалын, уи мап ацәыскуаз дҟаломызт. Ус аӡәы даацәырҵырҵәҟьаргьы, нхашьа-нҵышьа имамызт, жәлар рыгәҭа ижәла ихырхуан, жәлар гәырԥса иҭны атәыла даларцон. Аибашьра ауал абшьҭрала иааиуан, аб дыԥсыр, ма дҭахар иҭыԥ аҿы аԥа днагылон. Нас зықьҩыла архәҭақәа зегьы еизаны далырхуан аҳәа цырцыр зныкымкәа, иҩынтәымкәа иаҿаԥшхьаз, ахачҳара змаз, хшыҩла икәадамыз, хьӡи-ԥшеи еизгымыз аԥыза. Ар рԥыза иԥиҵәон аҿҳәара, иалихуан аизарҭа аҭыԥгьы. Аҿҳәара иахымгакәны уа изон, ма шьапыла, ма ҽыла, ма урҭгьы анҭгьы рҽеилархәны. Ар зегьы еицныҟәон, ҩыџьа-ҩыџьала иеивагыланы, доусы дызҵаз аидара иара игалар акәын, аӡәызаҵәык аԥыза еидара имамызт. Ҳаџьы Бырзықь Кьарантыхә. Аублаақәа 10 шықәса лахьы бираҟҵас раԥхьа игылаз, аибашьра еидыслара ашәарҭақәа хьыӡла-ԥшла акырынтә ирылҵхьаз Адагәа-иԥа Ҳаџьы Бырзықь ду, аҳәынҭқар аинрал имчала анимыхәа, ма гьангьашла дҳазҭархозар ҳәа ишьҭашәа рацәа ишьҭан. Иахыхәҵәаны ирзаазго изыҳәан 1000 мааҭ арзынԥара азоурыжьхьан, аха чарҳәак иара изыҳәан дҟамлеит. Ашьҭахь уи изыхҟьа, изынԥа еилкааҵәҟьаны исыздыруам, ихатә гәаԥхарала уи ахаҵа ишьҭеиҵеит аублаа жәлар рԥызара. Иҟалап амч ахьишәахьаз акәзаргьы, мамзаргьы уи аамҭа цәгьаан ихатәы жәлар русқәа иара ишиҭахыз имцошәа баны иҽаԥыригазар? Анс акәу, арс акәу, уи мыцхәы аџьабаақәа злеибахьаз ала ажәлар рус даԥырҵны иҩны иҽаанкыланы дшыҟаз ихы нықәҵаны дыԥсит. Ари ҟалеит аҭырқәцәа идырҵысыз аибашьра ду ианалга адырҩашықәсан. Шьҭрала аԥыӡра зықәнагаз Адагәа-иԥа Ҳаџьы Барзықь иашьа Гәакьа-иԥа Ҳаџьы Кьарантыхә иакәын. Аублаа жәлар еицҿакны ирзымӡбазаргьы, аимакреи алак-ҩакреи аха змадаз иара иҿы иаангылар акәхеит. Кьарантыхә ихаҭагьы уи дазԥшызар акәхарын, дацԥҳәны дгәырӷьаҵәа идикылеит. Иагьа умҳәан, иаб иашьа ду ихьӡ-аԥша џьара акала иҵамгәар ҟаломызт. Ҿыц иҟарҵаз аублаақәа реиҳабыра хадас Ҳаџьы Кьарантыхә данахагыла аҽны инаркны, иааирԥшуа далагеит аӷәӷәареи ахаҵареи. Ҳтәыла ихы иақәиҭзароуп, ҳмеибашьыр ҟалом ҳәа, уаанӡа ажәлар дшырбахьоу акәымкәа, дԥаԥаԥшькны даақәгылеит. Уаанӡа иаҳаҭырқәа акырӡа илаҟәын. Ишныцәшәара иҵагылоу ахаԥыц еиԥш ихабалакь дката-катоит ҳәа изырҳәон. Абар нас уи дызхырҳәаауазгьы. Аибашьра дуаан аԥхьа аҳәынҭқар иеинралцәа дырнаалеит, иагьақәиргәыӷит ацхыраара шрыгеимыжьуала. Уи азы ачынгьы ирҭеит, алафахәы нацҵаны. Иаб иашьа ду аб драԥгылан аибашьра амца ашьаарҵәыра данылагылаз, иара ичынқәа ӷьазӷьазуа ауарҳал хәбаба иҵаршәны ашәшьыраҿ анард дасуан. Уи аибашьра ду мҵысыр, издыруадаз ҳара аублаақәа ҳлахьынҵа усҵәҟьа имитәымхаргьы. Аҳәынҭқар ир ауадаҩра ианҭагыла, аамҭала ҳара ҳагаҿа еиԥш Аԥсны агаҿагьы аанырмыжьрада ԥсыхәа рмоуит. Аурысқәа аибашьра иаҵахеит, уажәшьҭа арахь уаҳа рхабар жәбарым, ҳара ҳашәзааит наӡаӡа, шәышьхақәа ирхаҳаргылоит, Аллаҳ ҳаҳҭаала изаҵәу асулҭан ду имзаҿ азну абираҟ ҳәа наҳалаҳәо. Урҭ иахьа-уаха еиҳа ажәлар дырҭынчуамызт, ирылагьежьуа ирылан. Џьоукы ржьаларын, џьоукы хырхларын. Аублаа атәыла ԥхьагылаҩцәа ҳрыхәаԥшуазар, ари еиԥш аҭагылазаашьа иарбжьажьыз ҟалақәеит. Зегь раԥхьаӡагьы Ҳаџьы Кьарантыхә. Ижәҩа иқәихт уаанӡа ирҭахьаз аҳәынҭқар ичын, ауалафахәгьы мап ацәикит. Аҳәынҭқарреи асулҭани реибашьраан Аԥснытәи аҳ Ҳамаҭбеи Чачба иҽимԥсахит. Аҳәынҭқар дышидгылаз даанхеит. Ҳаџьы Кьарантыхә дыблаҟьеит. Асулҭан дидгылт, уаҳагьы уи дзааидымҵӡеит. Ус рацәак мырҵыкәа, аҽхәара иаҿыз аҭырқәцәа рырхәҭақәа рымч шымхәоз анырба, излацаз ҳамбаӡакәа, амшын инххыла ицеит. Аҳәынҭқар аинралцәа иааныркыларц иашьҭалт аамҭала изԥырҵыз ахырӷәӷәарҭақәа. Аха ҳамԥынҟа шәықәымло ҳәа дықәгылт Ҳаџьы Кьарантыхә. Еиҭаҵысит аибашьра, ишысҳәоз еиԥш, уи ахаҵа иаԥшьгарала. Лассы-лассы ҳагаҿа иаваныҟәо рҿаархеит аҳәынҭқар иеибашьыга ӷбақәа, зны Тҟәаԥса илаҵакны Арӡ хыҵларын, даҽа зных Шәача, нас иаалырҟьан лыдырлара шыҟоу рҿаархалан даҽа рыхәҭак. Урҭ макьаназ хаха ҳтәыла иалаломызт. Иахьаазхыҵыз ахырӷәӷәарҭақәа рыҟаҵара иаҿын. Аиаша ҳҳәар ами, дад, Шәарах. Арҭ реиԥш аҿагылагарақәа ргәы шҭнагозгьы, ажәлар рыԥсы аҟны инеины иҟан. Бзиарак, цәгьарак аҿы ргәы каршәны изеиқәшәомызт. Иларҵаз арашәаха роуамызт, идрашәаз аҭагалаха раӡомызт. Акакала исызҳәозар, уазыӡырҩла, дад. Ҳшымгәыӷӡоз, аублаа атәыла иаалҩит ажәабжь шьахәк. Иҳабашьуаз аурысқәа аинаалара рҽазыркит. Ацҳаражәҳәацәа рацәак мырҵыкәа аублаақәа рԥыза Ҳаџьы Барзықь Кьарантыхә инырҵараны иҟоуп. Аԥсны аҳ Ҳамаҭбеи Чачба аублаақәа рааӡамҭа наҟ-ааҟ дыбжьаҟазоит. Ҳаџьы Кьарантыхә уажә аибашьраҿы агәымшәара иааирԥшыз ибзоураны, дбарфын бираҟха ижәлар даарыԥгылеит. Аублаа атәылаҿы аӡәык-ҩыџьак аҳцәа иреиуаз наивслон акәымзар, жәлар зегьы Знык ихьзаргьы, иахьа ида ԥсыхәа ҳамам ҳәа дрыдыркылеит, игәра ргеит. Уи ааигәаны дыздыруан. Хышықәса наҟьак шькылкҩык симан, дахьцалак имаҟа садҳәалан. Ицәажәашьа, аԥҟацаҳәа иҟамчы ҟьашьа, ахьуҳәа иҽыжәлашьа, иҽы кәаруа аҿанынахалак, иҟамчы изнапык инахаршәны, армарахь маҷк иҽхырнаа акәадыр ртәы иантәалашьа ҳәа, џьара акала сиеиԥшзар сҭахын. Еҳ, аҷкәынра ҟадыџь! Шьымхы-ааԥсарак акәмызт, сгәамч ҳазватәаз амшын гәеиужь ду ихӡыломызт, иҳашьхныгаз ашьха еихыкеиҵыкқәа ирықәӡомызт. Исыбаргыз насыԥ сыман сара усҟан, сыбзиахәха аҷкәынра амахә бзиахә сықәгылан. Сыҵаҟа ӡӷ змамыз тышак ыҟоуп ҳәа сыҟамызт. Аҽыбӷа иалаз ԥысшәахьан. Егьраанашәтәыла анаӡаратәи ауахьад ԥҵәаны иаасцахьан. Аибашьраҟынгьы ашәақь мца иахьтәалаз салсны, егьраан саҳәа ҭкәыцәаа ажәыларахь снеихьан. Аԥсра мҵәахәацәа абла цымцымра сҭаԥшуа. Мҽышан, ааԥынра иасакь аҳәымҭан, аха аҽны абжьааԥын еиԥшымкәа иаҳа ихьшәашәаран. Шьарда зымчу быҭха амҵаҳәа иахьашьҭаз ашҭа еиужь аҿы рҽыҭуӷанқәа ирықәтәаны, еиқәных 1500-ҩык аублаа жәҩахырла иалырхыз аибашьцәа ишнацҟьара рҽырхеигылан. Урҭ азԥшын рԥыза Ҳаџьы Кьарантыхә Барфын бираҟҵас ицәырҵра. Насҭха ашҭа агәҭаны, ажь дуқәа рымҵаны, еидтәалан Ҳаџьы Кьарантыхә хадас дызмаз аублаа жәлар реиҳабырра. Шьыжьаахыс рхы еидшыланы аимак, аиҿак рыман. Шәыххь згеит, аиҳабыра, азин сышәҭозар, закәызеи, ҳхы ҳацәшәома ҳара нас? Исҭаххаша 10-ҩык раҟара аалхны амҩа сықәларц сҭахуп. Абас ҩынтә-хынтә дцәажәахьан Кьарантыхә. Мап, дад, Кьарантыхә, иниаҭыркит уи заҳаз еицҿакны. Уара узқәыло амҩа акырӡа ишәарҭоуп. Аинаалара ҳшақәгәыӷуа ацәгьарахь икылсыр ҟалоит. Аҳәынҭқарра еинраалацәа рыгәрагара уадаҩуп. Иудыруазеи, ацәҟьа узҳаны ирымазар? Урҭ уажәы ирымбеит, ҳарҭ ашьхаруаа ҳаԥхьагылацәа рӷьеҩқәа аӡәаӡәала еибамырбаӡакәа иҭҟәаны Сибраҟа ҵааршәырахь рыхгара. Ицәгьарахаргьы, ҳара жәларык ҳԥыза дзықәгәыӷуа амч имазароуп. Аҵыхәтәаны ҳар рԥыза дазааит. Абас аимак аҵыхәа ԥҵәаны ианыҩагыла, ахьуҳәа дҽыжәлеит Ҳаџьы Кьарантыхә. Агәырқьҳәа инаҵысыз ар, дҽырба-ҽыркәашо драԥгыланы дцоит, Мзымҭаҟа ихы рханы. Уа еиқәшәараны, еицәажәараны иҟоуп аурыс еинрали Аԥсны аҳ Ҳамиҭбеи Чачбеи иареи. Ариаҟара аҽцәа жәпаҩ еиқәных рыԥсадгьыл иалаланы иахьнеиуаз, абжьааԥын акәзар, аҟзааҳәа арашәа аацәырыргон. Уи гәыҟаҵаган, шьамхы ырҵарырган. Аҽқәаҵәҟьагьы уи рдыруан. Ашә ахапа шаацәырыргалак, аҟаҿыҳәа раӷәрақәа ирыцҳауа, аԥашашара иалагон. Аха иахьа амҩа изқәыз еицырхашьшьы инеиуан. Ус иаалырҟьаны, иҽаӷәра иааҿаирххеит, адыхҳәагьы дылҽыжәԥан, ажәҩан ахь дыԥшуа далагеит зегь ҳаззыԥшыз ҳԥыза. Саҳаҭгьери, шәааиԥхь, иҳәеит Ҳаџьы Кьарантыхә, ажәҩан иблақәа шалаҟацаз дымхьаҳәкәа. Аибашьцәа рыжәпара дҩалсны, аԥыза иҩаԥхьа даагылт аублаатәи амысылмантәи ахада, аиҳабыра иалхыз Саҳаҭгьери. Бџьар иҟәнымҵт уи аӡәк, аукы, абаакы, хәымаа-жьымаак, саракь шкәакәала ихы ҭарҟацан. Измаанахарызеи ари? Ҿааиҭит ҳԥыза, жәҩангәыла еицырхәхәа инеиуаз алаҳәақәа инапы нарықәкны. Саҳ, уххь згеит, ари бзиарак иатәым. Уи саргьы избоит, дахьԥшыц дыԥшуа даацәажәеит зегь ҳазцыз. Ҳахьцогьы иаабагәышьозеи, ҳаӷацәа ҳамҩақәа ԥырҟеит. Иахьатәи амш ҳара ҳзы илашом, иахьа иеиԥшхоит уаҵәгьы. Исҳәахьеит, Урҭ агьааурқәа ари адгьыл аҿы уаҳа нхамҩа ҳарҭом. Иахьа иахҳарԥаргьы, уаҵәы ма уаҵәашьҭахь ахҵәара ҳақәымшәар ауам. Ус Аллаҳ Таала ду иаҳзеиӷьеишьазар акәхап. Аныҳәара даҿызшәа акәын абарҭ ажәақәа шиҳәоз Саҳаҭқьери. Ҳаџьы Гьарантыхә ихы ларҟәны дхәыцуа дгылан. Ҭынчран, еиқәышьшьы иԥшын 1500-ҩык ауаа. Аҽқәа ракәын хырсырҳәа зыбжьы уаҳауаз. Абӷьааҳәа ишькыл акыхаҵәҟьагьы ҳахьымгӡакәа дыҩҽыжәлеит ҳԥыза. Агәырқь дырган, иҩаицҽыжәлеит егьырҭгьы. Хәасҭаӡы ҳарнатәақәа ҳанынаскьа, амсылман дин хада иажәақәа ирыхҟьо здырхуада, аԥызаҩ, уаанӡа игәы ишҭаӡамыз иаҳа ишәарҭадахап ҳәа ӡбаны, хыџьараны ишеит аҽцәеибашьцәа. Џьоукы гаҿала мзымҭаӡа амшын иахьалало шыҟаз рымҩа иархеит, егьырҭ аӡымҩас ахахьы иҩаскьаны амҩақәа ркит. Ҳара иаанхаз 500-ҩык аҽцәа ҳԥыза дышҳаԥгылаз Мзымҭа аԥшаҳәахьы ҳалбааит. Мзымҭа ахықәаҿы аӷш дуқәа рымҵан ҳԥыза иааҭгыларҭаҿы ақьала дыргылахьан. Иара данааҽыжәҵ, ҳбираҟ наган акьан ҳарак иахарсны, ақьала аԥхьа ишәыршәыруа инадыргылеит. Ҳахьԥшуаз нырцә мшьамбала иҭалаҳаны ҩ-қьалак ҟаҵан, бираҟк-бираҟ раԥхьа ишәыршәыруан. Акы Аԥсны аҳ Ҳамыҭбеи Чачба ибираҟ акәын, егьи ацҳаражәҳәаҩ аинрал ирхәда абираҟ акәын. Урыс фицарк аӡиас даарит аҭырџьманцәа ицны, даныхынҳәуаз, уахь иццеит аублаа аамсҭацәа иреиуаз ҩыџьа. Аилацәажәара рацәак иадымхалакәа ирыӡбеит асасцәа дуқәа аарцәҟа ирраны. Ҳшыԥшыз, паранла аӡы иаарит дара. Аԥхьа дгылан аҳ Ҳамыҭбеи кәымжәыла деилаҳәаны. Уи усҟан адагьы ҩынтә-хынтә дызбахьан, аха уи аҽны иабаӡеи ду Адагәа-иԥа Ҳаџьы Бырзықь данԥсы игәы дҭасуа деихагылан даниҵәуаз аҵкьысгьы еицәан иҿыԥшылара. Деихаԥсы-еиҵаԥсы аныҟәара ицәыхьанҭазшәа дааиуан. Уи дивагылан афицарцәа зцыз ичынқәа ӷьазӷьазуа еинралк. Уахьихәаԥшуаз жәпа-жәпак, рацәак даумкәа, шкәакәак ижакьа хы ҟаԥшьан. Убри аҽнадагьы абас дааигәаны еинралк дсымбацызт, насгьы урҭ гьааурқәоуп ҳәа рыӡбахә митәыла ирҳәауан. Дзакәу збандаз ҳәа дкылкааны снеизыԥшит. Аха ичын ӷьазӷьазқәа рыда ауаа дызлареиԥшымыз ҳәа акгьы сымбеит. Уимоу, иблақәа ҳалалазшәа снархыԥшылеит. Ҳаџьы Кьарантыхә иҩызцәеи иареи асасцәа дуқәа инарԥылеит. Аҳ Ҳамыҭбеи дшааиуаз, егьырҭ аԥсшәа реиҳәаанӡа, ихы ларҟәны, иара ишихәҭаз еиԥш, ибзыцәашьа Кьарантыхә игәы днагәӡит. Иааикәшаны иаатәан, аицәажәара иалагеит. Иеибырҳәоз шьахәла исаҳартә еиԥш ааигәа сыҟан. Ех, анаџьалбеит, заҟа мши ҵхи цахьоузеи уи аахыс, аха уи амш мшаҽнеиԥш иккаӡа избоит иахьагьы. Исгәалашәоит, аҳаскьыни амхи рыцеилаханы ианыҟаҵәҟьаз акәын. Амра цәырҟьа-цәырасуан, ианаашәшьлак, иҿыхьҭаӡа ԥшак аҿаанахон, иаақәашарпыҟҟон. Ашьхаԥалакыҵа ҭахәылак ишыҟоу, аҽыԥҳәа амацәыс нхәыҵҟьаларын, агәыргәырҳәа адыдгьы аԥсҭа инҭадыдларын. Еиқәшәаз ауаа дуқәа иаҳа-иаҳа еидымшылозар, еиқәтәомызт реицәажәара. Зны-зынла афархь зқәыԥсаз амцеиԥш рыбжьы ааӷәӷәахон, нас иааихсыӷьуан. Ҳаџьы Кьарантыхә ианакәзаалакгьы дуаҩ еилаххын, дуаҩы ццышәын, аха уи аҽнык игә зынӡак иҵаӷан. Аҽура иақәтәоу еиԥш, ичҳара изынкыломызт. Иҿаԥшыларагьы акыр аҽеиҭакны иҟан, уажәы-уажә деицрашәон, илаԥш амацәыс еиԥш инхәыҵҟьа-аахәыҵҟьон. Сахьынаԥшуаз избон илҵны ишыҟаз илахь ада, уи шьанас иаман, цәгьарак анимпыҵҟьашаз. Иаҳәа ҭкәыцәаа дрылагьежьуама ианаџьалбеит ҳәа, ҳара ицыз зегь ашәара ҳахҭакны ҳаман. Ҳаџьы Кьарантыхә иарӷьарахь дизааигәан дивагылан Бараҟа-иԥа Ӡаԥшь Аҳмеҭ. Уи усҟантәи аамҭаз Кавказ нхыҵ-аахыҵ инаԥшы-ааԥшхьаз, ашьхарыуаа зҳәатәы иазыӡырҩуаз, ҳаҭыр зқәыз уаҩын. Адагәа-иԥа Ҳаџьы Бырзықь ихаан аахысгьы аублаатәыла адәныҟатәи аусқәа инапы ианын, шьахәла еиламырцҳакәагьы иныҟәигон. Даныҷкәынӡаз Сҭампыл аҵара дызҭаз изынамыгӡазаргьы, атәым бызшәақәа ахьхьа-хьхьаҳәа дрылацәажәартә еиԥш иҵахьан. Ҳәынҭқар дук диацәажәозаргьы, ихы аҳаҭыр, аҳаракышьа дақәшәон. Ажәала, дарбанзаалакгьы иргәыбзыӷра изымариан. Амаҭ бзиаҿоуп ҳәа шизырҳәаҵәҟьоз дыҟан. Дыхԥаразаргьы, ҟәыӷа хԥаран, дыццакуазаргьы, ианаамҭоу аҽаанкылашьа дақәшәон. Хырԥашьа змамыз аублаатәыла аусқәа рзы акырынтә асулҭан диҭаахьан. Иара ишиҭахыз аусқәа рҭыԥ иқәҵаны дхынҳәхьан. Аублаатәыла аусқәа рзы днеихьан Лондон, Петербург. Абасала, Бараҟа-иԥа Аҳмеҭ машәыршақә дааԥхьамызт. Сара саҳ иҿы иҭшәарызеи ҳәа сҽеиқәыршәан сгылан, еибырҳәозгьы сазҿлымҳан. Ажәак камыршәӡакәан исаҳалар сҭахын, аха зегьыҵәҟьа сара сҟынӡа иааҩуамызт. Аҭырџьманцәа ҩыџьа иҟаз руаӡәк изыхҟьаз здырхуада, ибжьы ларҟәӡан акәын дышцәажәоз. Аҳәынҭқарра аинрал инықәырӷәӷәа-нықәырӷәӷәаны дцәажәеит ԥыҭрак ашьҭахь. Уара, Ҳаџьы Кьарантыхә, зыламыс дуу, жәытә аахыс еицырдыруа ашьҭреи Цамк Бырзықьаа ирылҵыз, иуқәнагомызт абас анаҳәа-ааҳәара. Урыстәыла зегьы зымпыҵакуа аҳәынҭқар лыԥхала дузныҟәеит, иуиҭеит ачын, иузԥижәеит ауалафахәы. Аха урҭ зегь урԥсамԥхеит уара. Ааигәатәи аибашьра аан ҳаӷацәа рнаалара аԥшьугеит. Ужәҩа иқәухит учын, мап ацәукит уулафахәгьы. Еилоумгозар, инаумгӡеит ҳара ҳахьтә уара иудыз аԥҟарақәа. Абџьар иаҵаургылаз шаҵагылац иаҵагылоуп. Ҳхырӷәӷәарҭақәа ушрықәлац урықәлеит. Маӡала аҭырқәцәа урацәажәон, абџьар аӡыхгара уаҿуп. Аинрал, уххь згеит, маҷк уҿы уаԥшны уцәажәалар ухәҭоуп. Узацәажәо сара ушәарыцалақәа саарымцеит. Макьана сыԥсадгьыл сшьапы ықәгылоуп, ашьамҭлаҳәқәа сышьам, сабџьар сымхам, ҿааиҭит Кьарантыхә ашырҳәа дааҵҟьаны. Аҭырџьман еиҭеигаанӡа аинрал дааԥшын, нас деиҭаналагеит. Урҭқәа рҿгьы уаанымгылт уара. Ԥыхьа еиԥш, уажәгьы уиқәгәыӷуеит асулҭан. Ҳара мҩашьарада иаадыруеит, маӡала ауаа унҵаны ишимоу, ианаҭаххо аамҭазгьы уи иахьтә ушазыԥшу ацхыраара. Уиаҟара мчхарак змоу адунеи аҿы даҽа ҳәынҭқарк дыҟам ҳәа агәра ганы ушыҟазгьы уиаҩсит, дузымхеит. Шықәсқәак рышьҭахь, уажәы ара иувагылоу Бараҟа-иԥа Аҳмеҭ раԥхьа днаргыланы, узықәгәыӷуаз ауаа дәықәуҵеит Англызтәылаҟа. Урҭ ыҟан Лондон, ҳаҭыр рықәҵаны ирыдыркылеит. Англыз еиҳабыра урыҳәеит абџьарла ацхыраареи ахылаԥшреи угырмыжьырц. Европатәи агазеҭқәа уи ада ҳәатә рымаӡам иахьанӡагьы. Уажәы ааигәаӡа Аҟәа итәоу англыз консул ашәҟәы изууҩыз ҳара иаҳԥыхьашәеит, иаҭаххаргьы ара иҟоуп, ицәыраагап. Нас убриҵәҟьагьы мап ацәукуама, уххь згеит аублақәа рԥыза Ҳаџьы Кьарантыхә? Иагьа ирԥшқаны исҳәап уҳәаргьы, аԥсахра ада даҽак узахьӡом уара ухымҩаԥгашьа. Ҳаџьы Кьарантыхә еихатә гәашьан дадырсызшәа дахьынагылаз диашаӡа дгылан. Изнапык ала иӡара ҭарбаӷьа икны, егьи изнапык иаҳәа амҳа зҭаху шиақәкны, иблақәа иаԥхьа итәаз иҩархыганы, наҟ аԥсҭҳәа зҿачыз ашьхарԥыҟа ирхан. Ихәаԥшлакгьы иаԥхьа итәоу асасцәа дуқәа ирҳәогьы даргьы зынӡа ус имаӡамшәа ирбон. Зны-зынла илаԥш џьбара иҿагәаҿасуашәа ицәажәоз егьи аҭырџьман инеигәыдиҵон. Ирццакны изеиҭеиҳәарц иҭахын, аха уи иаҳагьы даҿахәы далагон. Нас даахьаҳәны, аинрал блаџьбарала дааимидан, аҭырџьман алгаха имҭакәа аурыс бызшәала днаиԥылан, аха ааԥхьан еиԥш даҵҟьан акәымкәа, иаҳа иҽырҭынчны. Ииашаҵәҟьаны сыԥсы ахыҩхон, тәылақәак Раҳцәа џьоукы-џьоук реиԥш шәара шәҳәатәы хаҵаны, ачыни амали рзы сыжәлари стәылеи сҭир. Аха Аллаҳ иџьшьоуп, ишубо еиԥш, урҭқәа срызхымхит. Суазҵаарц сҭахуп, аинрал, уххь згеит. Жәытәнатә аахыс аублаақәа зқәынхоз рыԥсадгьыл ари шәара ишәтәым. Наҟ шәахымҵыр ҟалом ҳәа ҵҩа змам ар иманы дааины иҳадгылаз ауаҩы ихьӡузеи? Ҳара жәытәнатә аахыс мшынгәла ахәаахәҭра хныҟәгагас иҳаман. Шәара шәаалаган ҳагаҿахь ӷбак зымааиуа амҩақәа шәкит. Хьышьҭрала иааиуаз ҳаамсҭацәа рыҳәцәоуп, қәлацәоуп ҳәа анхацәа иреиԥштәны шәырхыччоит. Ҳарҭ, аублаақәа, ҩныҵҟала ҳаиҿкаашьа даҽакуп. Анхацәеи ҳареи ҳаиларсуп ааӡареи ахәыԥҳареи рыла. Урҭ зегь ныԥхьаҳәҳәаны, шәара иааган ауӷә еиԥш ҳахәда иқәышәҵарц шәаҿуп, ҳара зынӡаск иаҳзымдырӡо шәара шәзакәан. Ҳамсылман дин ҳхышәхырц шәашьҭоуп. Шәнапаҿы ҳшааҟалак ҳхәыҷқәа лкагәаны рнаҭра шәалагашт. Абарҭқәа зегь рышьҭахь, еинаалашьас иҳамоузеи, уххь згеит, аинрал? Аинрал иаҳаз ажәақәа рыла ҿымҭӡакәа ичабра ааҭиган, аҟ еимданы илахь-ԥсыла инықәишьит, нас дҩагылан, ишьҭахь инапқәа ҟаҵаны шьаҿақәак днаскьеит. Иҟалазеи, бара Аиԥа Аҳмеҭ, уххь згеит, ҿуҭуам, уԥҟьаԥцак саҳаӡом, исҭахуп сара, ажәытә аҿатә имҩаԥугахьоу аусқәа уаарызхәыцны, иахьатәи ҳаицәажәараҿы хаҭала угәы иаанаго саҳарц. Бара Аиԥа Аҳмеҭ диашахәӡа дахьгылаз дааҳәыцы-мыцит. Игәасҭеит, Ҭырқьманди еиликааз арҭ ажәақәа шааицәымыӷхаз, аха уи зынӡакгьы инирԥшырц иҭахӡамызт. Аилибакаара ҳагуп, аинрал, уххь згеит, аилибакаара, ҿааиҭит уи иааркьаҿӡаны. Ҳаџьы Кьарантыхә гәеибакрыла иблақәа аашахшахеит, игәы инамӡеит Бараҟа иԥа иажәа. Ҳара иаҳхароузеи нас, дара ракәзар ҳаззеилымкаауа ҳәа шигәахәуаз ҩашьомызт. Аинрал иҭахӡамкәа дааԥышәырччан. Хшыҩла уцәажәоит, Бараҟа иԥа, иуҭахуп аҭыԥантәи ажәаԥҟа ишаҳәо еиԥш, аӡәгьы имбылуа, акәацгьы ӡуа. Аха аибашьра еилашыҩкны ианцо, уи ҟәыӷа цәажәарам, уи наҟгьы арахьгьы еибашьуа рзыдымгылароуп измааноу. Нас иааҳаҳәишь изхәарҭоу, иҳәан, ҩаԥхьа ишьҭахь инапқәа ҟаҵаны, ашьшьыҳәа анеиааира дналагеит. Дшааиуаз, Ҳаџьы Кьарантыхә иааигәара дааҭгылан, ибжьы ҩеиҵихит. Иара ихьтә дуӡӡара, адунеи абжак зымпыҵаку, Урыстәыла зегьтәи аҳәынҭқар ду Алықьсандр Николаи-иԥа убраанӡа днажәгеит, зегьы иреицәаӡоу шәҭеимыргылар амуа. Егьырҭ ашьхарыуаа хҿыхшьак рыԥшааит, џьоукы мҳаџьыр алырхит, егьырҭ аинаалара иашьҭалт. Шәарҭ абџьарк ашәԥсом, шәеибашьуеит, асулҭан иахьгьы ахьаԥшра шәзаҟәыҵуам. Сара исуалуп иахьа даҽазнык, иагьҵыхәтәантәихоит ҳәагьы сгәы иаанагоит. Иугәаласыршәарц, ҵыԥх аҳәынҭқар Кавказ даныҟаз ишәыдиҵаз хырԥашьа змамыз акәамԥҟара. Сара аублаақәа ирысҭоит мызкы аҿҳәара, уи аҩнуҵҟала рхы зқәырқәа рыӡбароуп. Ирҭахызар ара иахыҵны ицааит Ҟәыбина архахь, уи рҭахымзар иқәҵааит Ҭырқәтәылаҟа. Аха уажәы игахт урҭ ажәақәа, дыдрак еиԥш иумагаха. Еицәажәоз рымариаша, нахьхьи амшын иахгылаз аибашьыга ӷба иҭыҳәҳәоз абзарбзанқәа агәырқьҳәа еицыҭҟьаргьы, уи аҵкыс ицәыршәаганы изгарымызт. Иаҳзеибалалакгьы, аинралцәеи ҳареи ҳаиужь, уара наҟ унҳабжьыҵ, аҳ, уххь згеит, ҿааиҭит Кьарантыхә иаалырҟьаны, аха Ҳамыдбеи уи имаҳазшәа иажәа анагӡара даҿын. Згәыԥҳәы шсааӡаз аублаақәа цәгьарак иақәшәар сҭахым, аҳа сызхадоу аԥсуаа ирзеиӷьасшьо дара рзынгьы исҭахуп, исылшо азыҳәангьы схы сеигӡом. Аҳ, уххь згеит, иуҳәо агәраҳаҵара цәгьоуп, аублаа жәлар ирхашҭран иҟаӡам аҳәынҭқар еинралцәа урылагыланы изныкымкәа ушҳабашьхьоу. Иуҭахы-иуҭахым еилоуҭәеит акыкахшеи ашьеи. Насгьы аиаша ҳәап, аԥсуаа рахьалагьы узлаҽхәараша рацәак иумоузеи? Дали-ҵабали ашьаӡа-гәаӡа Ҭырқьиа суҭысхьеит, уара утәқәаҵәҟьа урмеигӡазар, умала ужьы уфеит ауп иаанаго. Зыԥсаҭа бзиахаша уабду аҳ Қьалашьбеи зегь ҳаидкыланы ҳазмаз иахьа даҳхагылазар, аԥсуаа ҳаргьы абри еиԥш арыцҳара ҳҭагыломызт. Иара ишьҭахь хьыӡла-ԥшала иус назыгӡарыз ҳәа уаҩ диҭнымхеит. Уара уаб Сафырбеи дҩагылан, ижәлар дырзымҵа, дырзымԥша, аҳреи ачыни рзыҳәа шәақь ҭмырҟьаӡакәа Аԥсны аурыс ҳәынҭқар ииҭеит. Уажәы уара уааны узааӡаз аублаақәа ҳәынҭқар иҟәараӷ рхоушәыц уашьҭоуп. Ссиршәа иубаша аӡы иаго ҳәа абжьы иаҳаӡом ҳәа арахь џьоукы урабжьоит, уара узҭагылаз умбози? Ҵоуп, макьана аҳәа иушьҭоуп, уеиқәшәоуп малла, чынла, аха угәы иалымсын, ҳааӡамҭа уара уаҳӡам, уара укьанџьоуп. Ани уажәы ҳаҭыр ду ықәҵа иуцу аинрал иаарласны ара уахганы имаҭацәа урзиҭиран дыҟоуп хәмаргас. Нас урҭ тәаны акьанџьа еиԥш улырха-ҩырхо иулыхәмарлап. Аҳ Ҳамыдбеи дахьынатәаз дтәан ихы ларҟәны, иара иахь ихҿацҳафырха икшоз ажәақәакгьы рыгәхьааигӡамшәа. Алыҵҟьа-ҩаҵҟьара иаҿыз Ҳаџьы Кьарантәыхә дызлаирҭынчыз атәы азхәыцра мацара даҿызшәа. Ҳара ҳадгьыл уаараны аӡәгьы иҳаимҭеит, дцәажәон аублаа рԥыза, алеиҩеира дахьаҿыз, ҳаԥсыр, нас анышә ҳалал ҳафап акәымзар, ҳаԥсы ҭанаҵы аӡәгьы иҳазиҭом, изаҳарц зҭаху ишәаҳа, аӡәгьы иҳазиҭом. Аинрал, уххь згеит. Анҭ убзарбзан хҭыхқақәа амшын ахьтә иааԥшуа ҳрызшәо џьумшьан. Урҭ рыла ҳуршәарц акәхап иааган аӷбагьы ара зхәықәыргылаз. Хаала ҳаилгар ҳаилгеит, мап анакәхагьы ҳаибашьуеит. Абас иажәақәа лҿахиҵәеит Ҳаџьы Кьарантәыхә, изнапык ала иаҳәа амҳасҭа рӷәӷәаны икын. Егьи дхәыцәааз аҳәаҿ еиԥш иашаӡа ажәҩан ахь ирхан. Аҭырџьманцәа еихьымӡа-еиԥымӡо аиҭагара иаҿын. Сыбла ааихмырсыхьӡакәа аинрал сихәаԥшуан, сыԥшын, уажәы-уашьҭа иааилахәар, саҳаҭ уцәа сышькыл-скыл снеивагылт ҳәа. Ус аинрал Ҳаџьы Кьарантәыхә днаихәаԥшын, зегьы ирбартә еиԥш дааԥышәырччеит. Ибзиоуп, нас, аибашьра анакәха, еибашьраз. Амала даҽакы суазҵаауан, саҳ, уххь згеит, дналагеит аинрал. Иаҳҳәап, ишәымоу шәҭиуазаргьы абџьар шәықәшәырхарым. Аҭырқә ҭуџьарцәа рзандалқәеи аконтрабанда иаҿу англыз ӷбақәеи уи азы шәеиҵадырхараны иҟам. Рацәак ҵуам, Англиатәи уара иузаарҭеит агәыцәҭ ҳәа змоу абзарбзанқәа фба. Ҩыџьа урҭ рыла хысшьа шәзырҵаша сацҵаны. Аха абџьар ишәоуа, иаҵашәыргылаша ауааԥсыра, аибашьцәа абас шәыԥшаауеи? Шәшьызынтәыку зегь уаԥстәык азна шәоуп иҟоу. Шәхы зышәзымдыруазеи? Баша ашьа зкашәҭозеи? Ҳарҭ ишәабашьуа ҳамч ихыԥхьаӡарала згәашәымҭозеи? Ҳара ҳиааира шшәылымшо еилкааны иумазар, нас баша ужәлар зҭаурхозеи? Ҳамҭак еиқәыӡырҩуа, иаанхаз зегь ииҳәарызеишь ҳәа Ҳаџьы Кьарантәыхә иакәын изыԥшыз. Уи дтәамбашакәа аинрал днаихәаԥшын, ибжьы ҩҭыган ҿааиҭит. Гәырҩас иҟаумҵан, аинрал, уххь згеит, ахаҵареи агәымшәареи хыԥхьаӡарала уаҩы имшәац макьана. Ҳара, уххь згеит, абџьаргьы иҳамоуп, уи иаҵагылаша аибашьцәагьы ҳамоуп, аха издыруада, ауааԥсыра ҳзымхо ҳалагар, ӡба изтәым ҳаҳәсақәа ҟамала рымгәақәа арҟьаны ҳанҭасны, аҷкәынцәа ааҭыганы, абџьар инаҵаргыланы ишәгәыдаҳҵап. Аҽқәа шәарых, уара, аҽқәа! Нациҵан, хаарак зымазшәа даасықәымчит Ҳаџьы Кьарантәыхә, сара сахь даахьаҳәны. Зегь ҩеибаргылеит. Аинрал аҳ Ҳамыҭбеи днаихәаԥшит. Ҳдәықәҵа шьҭа ҳаицәажәара, ишубо усгьы акгьы алымҵит ҳәа акәхарын уи илаԥш иаҳәоз. Аха аҳ инапқәа игәыҵаԥсаны дгылан, дырҩегь ажәақәак иҳәарц игәы ишҭаз мҩашьо. Илаԥш хьанҭа ҟьалон, изқәикрыз издыруамызт. Акыр исзаԥсоу сыбзыччашьа Кьарантыхә. Даҽазныкгьы маҷӡак аҟара уаасзыӡырҩырц сҭахуп. Дналагеит уи ццакрак инмырԥшуа, иажәақәа цқьа дрызхәыцуа. Жәлар рызегьы аԥсреи абзареи анрыбжьагылоу, иарбан ганоу ҳҽыздаҳкылара ҳәа азҵаара анықәгылалак, иҟамлароуп аццакра. Ус хьанҭак аӡбараҿы амчқәа еиҿагылоу ишәатәуп, изатәуп, иазхом хаҭала гәаанагарак мацара. Даӷьасҭан аибашьра аҵыхәа ԥҵәеит, Нхыҵаа рабџьар карԥсеит, Кавказ аурыс ҳәынҭқар инапаҿы иааигеит. Уи иаҵамгылаз ашьхаруа рахьтә шьардаҩгьы амшын ихылеит. Издыруада иахьа ашьаарҵәыра иалагылоу аублаақәа ргәы ахьшоу иахҟьаны, аибашьра аҵыхәа шыԥҵәоу рзеилымкаацзар? Абџьар анышьҭарымҵа, рхала рхы шҭадырхо рзымдырзар? Кыр исзыԥсоу сыбзыцәашьа бзиахә, сзааӡаз сабаӡӡеи, жәлар рызегьы ҳхьы бираҟ ҳәа изышьҭаз Адагәа-иԥа Ҳаџьы Берзеқь ду иԥсы сыманы суҳәоит, аублаақәеи сареи ҳаиқәшәара уазыразхарц. Аинралгьы дназгом, ҩыџьа-хҩык ҩызцәас иаашьҭыхны, схала заҵәык снеиуеит. Уареи сареи ҳнарыдтәаланы ҳарзыӡырҩып, ҳаилибакаап, иҳарҳәо ҳазхәыцны мҩакы ҳаицықәлап. Исоуҳәозеи нас сыбзыцәашьа ҳаицрыҵымҭаз? Адагәа-иԥа Ҳаџьы Берзеқь ду иԥсы уманы усыҳәеит, уи ала сԥахны сҿоуҳәеит, иуасҳәагәышьозеи? Унеи нас, кык хшыла узааӡаз иуарҳәо уаҳап, амала ари амчыбжь иахумырԥан. Шәымш аабзиахааит, иҳәеит Ҳаџьы Кьарантыхә, игәы инапы инадкыланы, аарла иудырратәы даахырхәан, нас ашырҳәа иҿааихеит аҽқәа рахь. Аҳгьы аинралгьы иахгылац игылан, нас аҳ Ҳамыҭбеи иахь ихы рханы аинрал даацәажәеит. Аҭауад лаша, абзиара згымхаша, баша ашьакаҭәара шысҭахым усгьы иудыруеит. Амала уџьабаақәа мцу рахар ҳәа сшәоит. Абас инеицәажәо ашьшьыҳәа апаран ахь албаара иналагеит. Ҳаџьы Кьарантыхә иҩызцәеи иареи ҽыжәлахьан. Ар рԥыза иҟамчы данааҩаха, абықь абжьы ажәҩан кылнаҵәаратәы иаагеит. Уи ладагьы-ҩадагьы аублаақәа иранаҳәон Мзымҭа аԥшаҳәаҿы аилацәажәара иҟаз шеиԥҟьаз, ашәақь зқәу ихыршалан ухысгамацәа аҵакыз, аҳәа зыҟәну амҳасҭа ҭарбаӷьаны икыз, абас аҿыц ҳәацәон ахәаара иаҿыз абықь. Ихаҵа, иуҭахаргьы ихоумҵан, даацәшәарах, аха аӡә иакәым, ҩыџьа ракәым уи иалацәажәоз. Знык иеиԥшгьы ҩынтә-хынтә исаҳаит, иара Ҳамыҭбеи Чачба иахҭны иахьгылаз Лыхны ашҭа инаркны, аублаа тәыла днеиаанӡа, ҩаха-ҩымш амҩа дахьықәыз, знызаҵәык акәзаргьы, ихы ҩеиҵыхны иҩызцәа дырҿамԥшит, ҿахаҳазшәа ажәакгьы ихәлымшәеит. Аха знызаҵәыкгьы ихы аныҩеиҵых, рацәак набжьамкәа ҽыхәа иаҵәак ашьхымгылара дуны, аӡара еиҩаҳаҳа, ави-виҳәа аҵыхәа ҟьо, хыр-хыр амшха анаара адәы иаҵәа иаҿагыланы, аҳәра ишаҿыз ибеит. Дааилаҳаит иара дшыдызшәа, иаӷәра даахан даангылеит, имҩалацәа ааихӡар, аҽыхәа дирбарц. Иҩызцәа рыҽқәа инарысны, аддыҳәа ианааидхыла, аҽыхәа лаԥшҵашәаразаарын иныҵаба ицеит. Тогда, остановившись посреди поляны со своими спутниками, князь впервые за эти два дня и две ночи заговорил и рассказал им, как в детстве, когда ему было 7 лет, он ехал по этой же дороге, но только наоборот, не из страны абхазов в страну убыхов, а из страны убыхов в страну абхазов. Ему было всего 7 лет, но он ехал как взрослый, верхом на высоком белоснежном коне и был одет в такую же белую, как конь, черкеску. На голове у него была белая папаха, а за плечами белый башлык. А рядом с ним на буланом коне ехал его воспитатель, Хаджи Берзек, сын Адагвы. А за их спиной ехали 100 всадников убыхов и пели походные песни, и, не сходя с коней, стреляли в воздух, как и стреляют, когда возвращаются после победы. И каждый, кто по пути видел этих всадников, не мог оторвать от них глаз. Те, кто не знал, спрашивали: «Кто они?» А те, кто знал, отвечали: «Это возвращается к своему отцу сын владетеля Абхазии Сафарбея, который был отдан на воспитание в страну убыхов. Да будет счастлив молодой князь, возвращающийся к себе домой. Да настанет время, когда благословит его имя народ». Воспитатель маленького Хамудбея, Хаджи Берзек, сын Адагвы, чтобы не утомить его, дважды останавливался по дороге на ночлег. Сначала у князей Рыдба, а потом у князей Иналыпа. И на каждом из этих ночлегов были пиры. И лишь на третий день они приехали в Лыхны, в дом владетельного князя Абхазии Сафарбея. Три дня и три ночи шёл пир. И не только воспитателю маленького князя Хаджи Берзеку, сыну Адагвы, но и всем 100 сопровождающим его всадникам-убыхам были сделаны самые дорогие подарки. Ҳамыҭбеи хәыҷы, абраҟа ауп уара ушьҭаларҭа ҳәа ҳҭнахан еихагылаҿы иреиӷьыз ауадак даныныҩнаргыла, аублаа тәыла инижьыз ианаӡеи дааигәалашәан, акьыжыҳәа аҵәуара дналагеит. Иара дзыхшаз ианҵәҟьа дидгьежьылон, аха дылзыжьжьомызт. Иабаӡӡеи иҩызцәеи иареи ҽыжәлан, агәгәаҳәа Лыхны ашҭа ианынҭыҵуаз, Ҳамыҭбеи хәыҷы дырзынкыломызт, сабаӡӡеи сиццоит ҳәа иҽишьуан. Гәыӷырҭалеи насыԥлеи ихыхәхәа иҭәыз схәыҷра шықәсқәа. Заҟа хара шәнаскьазеи, аԥсҭазаара аҟыба-ӡыбеи аҳәынҭқарра аус ахьанҭарақәеи сырзааныжьны. Абар 40 шықәса ианареиҳауп, лахьынҵала сабацәа ртәылаҿы аҳра снапы ианеижьҭеи. Аӡеибафареи аҩызаз аамҭа бааԥсқәа акыр схызгеит, аха сыԥсҟы зкыу сыӷба макьана иаазгоит ацәқәырԥа млашьқәа ирылганы. Анкьатәи сылшара сымам, сажәит. Уашьҭа схәарҽхит, сгәамчгьы кәадахеит. Иаасыкәыршан аҭынчрам, аԥша иаҟьаз аҵла еиԥш игазҽазуеит Аԥсны. Абас далгеит Ҳамыҭбеи Чачба иажәабжь. Аҳ ихәыцрақәа шыхьанҭаз, иахьа рацәак гәаҳәарагьы шимамыз имҩалацәа игәарҭахьан, уи азы акәын даргьы рыҽхьакны изааиуаз. Акы еибырҳәозаргьы, ҳаиԥырхагахарым ҳәа рыбжьы ныҵакны еизеицәажәоз. Уажәы ари ажәабжь иреиҳәазгьы рацәак игәырҿыхаганы иҟамлеит. Ус, иахьнеиша рҽадырхало ианалага, аҳ игәы дырҽыхарц, игәы ихадыршҭырц иақәыркит иҿцәажәоз. Руаӡәык чоу ҳәа иҽы даасын, адәышқәа ӷьаз днықәхәмар-аақәхәмарит. Маанк аци Кьарахә ааҭиган, нымҩахыҵ амахә иалԥшуаз аҵәа ҟаԥшь инақәикит. Ахысбыжьгьы геит, аҵәа ҟаԥшь ҿаӡамызшәа инҿиҵҟьааит. Лафқәакгьы неибырҳәа-ааибырҳәеит. Рызхара ианеибарчча ашьҭахь, Гьаргәал Чачба дцәажәо иҟазаҩын, иаацәыригеит амҩа ркьаҿга ажәабжь лахҿых. Аублаа тәыла агәҭа иалаланы инеиуан. Еилблаа-еилблаауаз амра акыр инҭагьалахьан. Аԥснытәи аҳ Ҳамыҭбеи дзаԥгылоз аҵәцәа, Быҭха ашҭа ҳәа иахьашьҭаз абеиҵых аԥынҵа ианаақәгылоз, иара убраҟа акәын аублаа жәлар рхаҭарнакцәеи дареи еиқәшәараны, еицәцәажәараны иахьыҟаз. Узнав её, князь Хамут-бей поспешил к ней навстречу. Но старуха, когда он оказался рядом с нею, даже не посмотрел на него. Она шла и плакала, словно была у изголовья покойника, и с нею вместе плакали все другие женщины. Слышал ли ты, прохожий, о моём горе? Слышал ли ты о моём несчастье? Слышал ли ты, что вскорблённой моей грудью умер воспитанник мой князь Хамут-бей? Убыхи потеряли своего молочного брата, абхазцы потеряли своего князя. А вслед за старухой из толпы причитавших женщин вышла с распущенными, доходившими ей до пят, косами молочная сестра Хамут-бея и, с силой ударив кулаком в голову, закричала так, что заглушила слова своей матери. О, Хамут-бей, скажи, что мне делать? Что мне делать твоей несчастной молочной сестре? Неужели из-за царского серебра ты предал землю, вскормившую тебя, убыхов? Наконец, выйдя из оцепенения, Хамут-бей кинулся из толпы женщин к своему коню, добежав до него, и вскочил в седло. «Плачь, моя кормилица-мать!» — крикнув он сквозь слёзы. «Плачьте, мои молочные сёстры! Я ваш воспитанник, плачу вместе с вами. Плачьте, плачьте, плачьте сейчас, потому что потом не успеете. Плачьте, потому что погибла страна убыхов». Выкрикнув все эти сквозь слёзы слова, не стыдясь и не вытирая их с лица, князь Хамут-бей огрел плёткой коня и помчался, как сумасшедший, через толпу, словно хотел как можно скорее оставить позади у себя за спиной рыдающих и причитающих женщин. И это, и его спутники тоже, как сумасшедшие, скакали за ним, обгоняя друг друга.